Ĉu mi volas du batalojn aŭ du okazaĵojn? Eble batalon kaj nu estas nekonata afero, do povas ankoraŭ esti batalo. Mi volas la nekonatajn ĉambrojn. Antaŭ mi troviĝas altaro al forgesita dio. Sur la altaro staras ornama ina statuo kun etenditaj brakoj. Ŝi vokas vin kaj postulas oferon. Okej, nu mi ne havas oran idolon, do mi ne povas doni tiun. Mi ja povas perdi iom da vivo por havi iom da maksimuma vivo, iom da maksimumaj vivpoentoj, aŭ mi simple povas havi statkarton kiun mi ne volas, kiun mi fakte tute ne volas. Do mi devas elekti ĉi tiun pli malpli, se mi ĉiuokaze volas tion, ĉar maksimuma vivo estas tre grava, ĉar oni povas kiam oni ripozas ĉe ripozejo, oni rehavas mi pensas 40% de sia vivo. Do se oni havas pli da maksimuma vivo, oni resaniĝas pli. Kaj ĉiuokaze mi havas ĉi tiun per kiu mi povas resaniĝi. Okay, mi staras sur la altaro kaj tranĉas miajn pojnojn. Dum la sango elfluas kiel oferdono, la brakoj de la statuo etendas al miaj okuloj kaj blokas mian vidon. Ĉio iĝas malluma. Mi vekiĝas post nemulte da tempo kun sento de nova potenco, kiu trafluas min. Okay, no. Tio sufiĉe bonas. Videblas longa vico de kapuĉuloj, kiuj eniras senpretendan katedralon. Mi tre ŝatas ĉi tiun okazaĵon, do temas pri tiuj kultistoj kontraŭ kiuj mi jam batalis. Kaj jen la birda dio, kiujn ili referencas, mi supozas. Kaj se mi daŭrigas, mi decidas resti en la vico, kaj baldaŭ estas ĉirkaŭata de kultistoj. Ili ne atendas pri mi, sed kaj ĉantas kaj svingas siajn armilojn. Murdo, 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 kaa. Mi okulumas donacoskatolon, do mi povas frakasi tiun kaj preni iom da oro. Tamen ankaŭ povas resti en la vico por obteni ĉi tiun karton kaj perdi iom da vivo. Kaj mi tre ŝatas... mi devas ankaŭ redakti tiun karton, ĉar estas tro longa priskribo. Do se mi mortigas malamikon per tiu damaĝo, kiun faras ĉi tiu karto, mi plialtigas la damaĝon de la karto je 3. Konstante, do tio restos dum la tuta de la ludado, ne eĉ dum la batalo. Nu, ĉiuokaze mi povas uzi ĝin nur unu fojon en batalo, ĉar ĝi elĉerpas. Do mi tre ŝatas tiun, kaj mi prenu ĝin. Finfine mi alrigardas la estron. Nete vestita kultisto donas al mi ornamitan tranĉilon, kiel la aliaj antaŭ mi. Mi tranĉas la antaŭbrakon kaj lasas la sangon guti en mi. Ve, mi faras tiom da damaĝo al mi en iom timigaj manieroj. Okej, la kultistoj ĉantas kaj krias por mi, ankaŭ mi ĉantas, kial ne. Kaka! Do mi devas iri tien nun. Estas denove butiko. Mi ankoraŭ devas traduki tiun. Okej, do estas relikvoj. Ilkesto, je la komenco de ĉiu batalo, aldonu hazardan senkoloran karton al mia mano. Ankoraŭ komencu ĉiun batalon kun dek da ŝirmo. Tio estas iom bona, sed nur en unu vico. Kiel faras? Oh jes, hazardan senkoloran karton. Je la komenco de ĉiu batalo aldonu unu da vundebla, do ankaŭ tio restas nur unu vico. Do mi povas multe pli. Nu, mi povas nur aĉeti unu, sed mi povas plibonigi la unuan vicon de bataloj. Nu, simple havi hazardan karton ne tiom valoras laŭ mi, ĉar oni ja havas unu plian karton dum unu vico, sed poste simple estas karto kiu verŝajne estas averaĝe malpli bona ol la kartoj. Bona ol la kartoj jam en la kartaro. Tiun mi ne tre ŝatas, fakte tiun mi pensis unue ke
que estis tiu carto kaj respirado boliĉo. Tiun mi ne traŝadas, ĉar nu se oni havas iun por kiu estas bone perdi vidon vivon, tio ja indas havi, sed mi ne havas tion. Skuondo estas bona, estas jam plibonigita pro ĉi tiu ovo. Tio estas sufiĉe bona ankaŭ tio, se mi havas iun manieron por gajni forton kaj mi havas tion, fakte du manierojn, do tio povas esti fakte ankaŭ tre bone kaj ĝi estas je rabato, do mi pensas, ke mi prenos tiun certe, kion faras Krizalido. Oh jes, tiun tio estas iom pli bona ol tiu, sed ja multe kostas. Sed mi pensas, ke ĝi estas tre interesa. Mi jam vidis ĝin antaŭe, ĉu ne, en ĉi tiu ludado, se mi ne prenis ĝin. Eble mi elektu ĝin nun. Mi ankaŭ povas aĉeti pocion. Ne, mi ne povas aĉeti pocion, sed mi ja povas forigi karton. Ne, mi pensas, ke mi volas preni tion, ĉar estas interesa. Ĉu mi povas preni ankaŭ tiujn du? Dudek ok. Ne, mi ne povas fari tion. Do, mi devas elekti unu el tiuj du. Tiuj du. Mi pensas, ke mi elektos ĉi tiu. Eble mi povas havi ankaŭ tiun. Jes. Ok, mi faru tion. Mi esperas, ke tio estis bona elekto. Do, se mi iras tien, mi devas denove iri al butiko, se kie mi verŝajne ne povas nenion aĉeti, sed mi pensas, ke mi tamen volas iri tien por nu fakte. Mi preterpasas ankaŭ ripozeon, kie mi povus plibonigi karton. Nu, tio estas ne malbona plibonigo. Tiujn mi jam plibonigis. Eble tiun, ĉar tiu kvina fojo ankaŭ havos multe pli damaĝo pro la forto, kiun mi povas havi. Ĉu ĝi aĉerpas? Jes, do mi devas uzi ĝin nur post gajni iom da forto. Ne, mi pensas, ke mi plibonigus ĉi tiun verŝajne, sed nu, se mi scius kiel kia estas la elitoj, mi povus pli facile decidi, sed mi simple decidos tamen kaj esperas, ke tio enordas. Do mi povas tuj rekoni okazon, tio tre bonas. Kaj mi ŝatas ĉi tiun potencon, sed mi ŝatus fari tion. Nu, mi volis diri, ke mi ne povus defendi por tiu damaĝo, sed estas bona ŝanco, ke mi havos ĉirmon pro tiuj kartoj, kiujn mi havos. O, al mia prenstako tamen, do mi ne povas tuj ludi ilin. Fakte tio, pro tio ĝi estas multe malpli bona. Nu, mi tamen prenu iom da damaĝo, ĉar mi volas uzi ĉi tiun. Estas, oh wow, estas tre amuza efekto, mi diru. Ok, almenaŭ mi havas iom da ŝirmo pro metaligo. Kion faras vi? Oh jes, do ĝi plifortigas siajn helpantojn. Do mi devas kiel eble rapide mortigi tiujn. Kaj alia kialo estas, ke se ili estas mortaj, ĝi elspezas vicon por revoki novajn. Ok, mi povas ĉiukaze mortigi tiun, kiu volas ankaŭ doni malbonigon, kaj mi povas fari ĝin per ĉi tiu por plifortigi ĝian damaĝon. Ankaŭ tiun mi nun havas, do mi povas simple preni ĝin, faru dekdu de damaĝo, unu da malforta. Mi volas doni malforta al ĝi, ĉar ĝi atakos tri fojojn. Ses, ĉu ne? Jes. Bone, do estas naŭ malpli da damaĝo. Mi volas tio certe kion faras tio? Ok, ludi tiun. Kaj ĉu mi ne povas mortigi tiun, ĉu? Far, do estas dekses da damaĝo, ne sufiĉas.
mi ne volos damaĝi ĝin se mi ne povas mortigi ĝin, ĉar ĝi estas kolera kaj ĝi gajnas forton kaj ĝi prenas atakan al la do mi simple ne mi ne volas uzi tiun ĉar ĝi elĉerpas do mi ataku tiun kaj ne havas senson uzi tiun do jen mi jam prenos damaĝon. Ĉu ĝi nun provos revoki? Mi ne scias. Ne ĝi ŝirmas kaj sabonigas. Mi povas uzi tiun. Tio fakte estas bona. Eble mi unue ludu tiun, ĉar nu nur du da energio sufiĉas por tiu. Kopion de atakokarto aŭ potenckarto. O mi povas fakte ludi tiun du fojojn. Kaj poste la uzi tiun. Jes. Tio mi ŝatas. Jen. Tre bone. Okej, nun ĝi povas, jes, nun ĝi povas revoki monamikojn. Ah, mi povas duobligi mian forton. Jes, mi jam povas fari tion. Estus pli bone se mi atendus, sed mi ne devas, ĉar okta forto jam estas sufiĉe verŝajne. Mi povas preni karton. En mia... Oh, fakte mi povas havi iun karton, kiu kostas nur unu. Tio povas esti, kie ĝi estas frapado. Estos dek, fardek da damaĝo. Yes, kiel ne, tio estas sufiĉe bone. Do, jen... kie ĝi estas... frapado... kaj... jen... kaj mi povas ludi ĝin. El via mano sur vian transakon. Ho, mi povas denove duobligi mian forton, se mi sciis tion antaŭe. Mi povus eble atendi, se mi ĉiokaze povas nun rapide mortigi tiun verŝajne, do ne tre gravas. Do jen, novaj malamiketoj, minionoj. Okej, do jen la limforpaso, tio devas esti sufiĉe por mortigi tiun. Ne tre gravas, kion mi faras, ĉiokaze estas sufiĉe. Bone! Ŝtona kalendaro je la komenco de vico sep faru sep kvardek de damaĝo al ĉiuj malamikoj. Oh, bone, do se mi simple travivas, mi faras multe da damaĝo, sed okazas nur unu fojon, do ne sufiĉas por elitoj kaj estroj. Nu, tion mi ne povas preni novan karton. Okej, brulanta pakto, batalkrio aŭ senarmigo, ĉiuj estas plibonigitaj. Elĉerpi karton ja sufiĉe bonas ofte por la fervestulo. Ĉu mi jam havas manieron por... Nu, mi jam havas multajn kartojn, kiuj elĉerpas, do mi devas trovi manieron por gajni avantaĝon de tio. Fakte tio estas tre bona, mi preskaŭ ne rimarkis, sed tio estas tre bona. Speciale kontraŭ estroj kaj elitoj. Do preskaŭ certe mi elektu tiun. Nu, jes, mi elektu tiun.